Hello bayapsong, nongno lamsogo ani tei kaisa news video. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Mumbai o, Maharashtra o. Hwnkhe chini first news kha norok to saimano Mary Debbarma accident wngma si balai jakho, hwnkhe bini yathak bo hamya kho, hwnkhe abono twi bo update rwkha bini Instagram story o. Hwnkhe chini next news wngkha Sky MB ni kwtal roast video, Da Shankar ni kwtal short film Breakup 2 no roast khaikha. Hwnkhe norok bo naidi eko Sky MB ni roast video. Ang sai mano, norok o scene no naina bagwi no naisingwi tongo hinwi. Do manikha, o chwla bo pairima jangi pen no jolijagwi sanma bagwi bo khugwi mwkhango khita rijak kha. Hinkhe tamoni bagwi le bo le abono motom suwi ma naikha ba hino. Bomo hai bahai rok jani bo manjak kha sido aswk. Pura okholai chajagwi kwbatwi kwbatwi wngwi thangkha bwle. Akon amono se perfume hai ma tongjagwi motom suo khe ba wng sinai no bwle. Haino hai ma saphi bunai. Sabdan India Crime Patrol logo bwrwini jangi pen motom suma rokno nugwi swrwngwi motom sumani. Hwnkhe tini bai aswkno, hwnkhe omo hai news video naina muchung khe channel no subscribe khaidi, hwnkhe norok bai daitino malai phirano.